Segepok begitu, Bu? Ini. Apa tuh? Kok di gue hilang ya live streamingnya? Hilang. Iya. HP lu mereknya apaan sih itu? Ini. Iya. Iya, dirahasiakan mereknya. Siomay bukan? Siomay. Dari mana? Ini alhamdulillah Bang Yudi. Ini segepok duit ada berapa ini hitungin? Itu. Ini. Kurang lebih ada 1 enjut. Juta. Enjut kita ngenjut. Itu menaik beca. Apa itu? Ini alhamdulillah kita udah dikasih rejeki Benar. dari Pakan Lakbet BMW. Iya. Pakan Lakbet BMW. Yang gacor yang tidak dahsyat. Bikin burung gimana suaranya? Ya. Suaranya gimana? Udah kayak motong anu. Cak, cak, cak. Nah, Iya. alhamdulillah di sini. Ada lagu ya. Persis, selamat datang. Betul. Yuk. Yang baru, yang baru, yang baru. Hilang ya? Yang baru, yang baru. Ya Bang Yudi, kasihan. Jeng Semarang, api tarik kon ibu. Padi lulut memang nona si Padi Maya. Padi lulut si Padi Maya. Padi cerepo sulis memang tangkai ladainya sayang. Sayang memang sayang adiknya. Sedang diturut memang nona sedang disayang. Sedang diturut memang sedang disayang. Bercerai muda memang nona apa rasanya? Lagi nih Bang Yudi. Iya, mantap. Nah, terus. Kenapa Bang Yudi? Setengah hati sih buat apa? Setengah hati buat apaan? Iya ya. Iya, mana udah sayang-sayang. Udah sayang. Setengah hati doang. Ya, gak jadi dong. Iya dong. Ini kita di mana, Mang Udi? Ini sekarang kita ada di Pedurenan. Di Pudurena, berarti banyak pohon duren ya? Durennya udah kagak ada. Oh, Tahu manggilnya Mamang lu sih. emang apa sih? Namanya Bang Bill. Oh, ini Bill. Dia dang Bang Bul. Ini endorse bukan nih bajunya? Ini kita mau bikin konten kagak jadi-jadi. Oh, jadi ini berubah namanya jadi Bill. Bill and Bull. Bill Bull. Iya. Ini yang dinamain udang kali nih. Lah, coba itu. Udang kali. Kita senggol-senggol nih, Senggol-senggol. Bang Bill. Iya. Eh, lah ganteng banget dipanggil Bang Bill jadi. Bil dong. Jadi kelihatan kurus gede. Bilal. Ada Bang Aditya Dwi Cahya, Bang Iwan Jiong, Bang Copi Regali, Ada Bang Copi. ada Bang Cang 88, Iya. Bang Eboy. Eboy, mantap, Ada semoga Jantuk lancar. Batavia juga, Bang Iya. An Andrew. Iya, disenggol-senggol juga buat yang lagi live streaming di rumah. Halo. Yang sudah hadir di lokasi juga terima kasih banyak. Yang sudah endorse juga terima kasih banyak. Biar berkah selalu ya. Buat pakan BMW. BMW. Iya, pakan burung BMW. Orangnya sudah juga hadir di sini. Terima kasih banyak juga buat bir peletok Cang Ihu. Ihu yang Oh. rasanya mantap. Mantap. Gimana, Bul? Coba. Hujan-hujan dingin-dingin enaknya minum Bir peletok. Cang Ihu. Rasanya. Mantap. Hu, tambahin lagi Hu, bir peletoknya Hu. Lu ngapa sih? Ini ada yang request gak tuh rekan-rekan kita dari di rumah? Ada gak lagunya apa aja tuh kira-kira? Banyak tuh lagunya tuh. Tak ya? Iya. Mm-mm. Pokoknya kita bawain hari ini lagu-lagu nuansa Betawi tempo dulu ya. Boleh, boleh. Tadi alhamdulillah udah lagu versi Selamat Datang. Iya. Sekarang kita lagi gembira, kira-kira lagunya apa, Bang Yudi? Gembira. Iya. Lagunya Jali-Jali Kembang Siantar. Jali-Jali Kembang Siantar. Betul. Mana TIK? Tuh. Ini buat masukan dari Pakan BMW yang pengen ngibing, silakan aja buat Bang Bewok nih, makasih. Mau request lagu juga boleh. Iya. Bilangin. Waduh, udah nyiapin dia no. Wah, tenang aja, Bang Yudi. Waduh, dia dulu di lembar-lembar. No, itu. Iya, dia mah itu bon utang kayaknya itu mah. Set bon utang. Yuk. Alhamdulillah ada Empo Ika Prayoga di sini. Empo Ika baju biru-biru. Yes, cocok sama saya. Iya. Iya. Lu biru. Biru. Lu birunya biru muda, Kalau ini? Biru tua. Iya. Orangnya muda. Jadinya berondong ketemu tante-tante. Lu yang kalau menurut gua lu yang kelihatan tua lu, Bul, bukan Empo Ika. Emang iya ya? Iya dong. Apa dong? Mama. Ayo. Ini pada bengong aja, tukang musik belum pada ngopi apa? Iya ini, aduh, pemusik rumahnya pada kaku-kaku amat ya. Iya. Baru nyampe belum pada ngopi ya? Pada kedinginan ya. Lu tenang-tenang aja, anu ada bir peletok Cang Di sini Ihu. alhamdulillah emak kita nih. Di sini alhamdulillah pagi-pagi ada nasi uduknya terkenal banget di sini. Nasi uduk emak apa ya? Namanya? Iya. Emak Boni apa? Maksud emak Boni. Lu asal Bukan nyebut. emak kita. Iya, pokoknya kita dong biar sehat ya. Iya. Mak Nas. Iya, jali-jali lagu Betawi. Jali-jali lagu Betawi. Kalau Betawinya ada bukan Semarang. Iya, jali-jali lagu Betawi. Asik. Jali-jali lagu Betawi. Kau masih dan sayang, jali-jali kembang siangnya. Saya bernyanyi, mana kawannya? Tarik Bang Timbul. Birulah biru memang bukannya kain. Sayang jiwa yang manis. Kembang melati memang jatuh di tanah. Birulah biru memang bukannya kain. Sayang jiwa yang manis. Kembang melati memang jatuh di tanah. Sakit rindu memang bukannya main sayang. Sakit rindu bukannya main. Kembang melati ada di mana? Jalilah jali memang ini lagunya sayang. Jali-jali ini lagunya. Saya bernyanyi memang mana kawannya. Banyak lagi Bang Timbul. Kalau tidak karena bulan, sayang disayang, tidaklah bintang di hari. Kalau tidak Bang Timbul karena bulan, sayang jiwa yang manis, tidaklah bintang ini di hari. Kalau tidak karena kawan sayang, kalau tidak karena kawan, tidaklah kami sampai kemari. Jalilah jali, ini lagunya sayang. Jali-jali ini lagunya. Saya bernyanyi sama kawannya. Lagi pasang. Yang enak, yang emangnya gurih saya bilang si kue lupa. Gue lupa. Yang gurih si kue lumpang. Kalau banyak banget dijual posuli Ya, di tanah lapang. Yang enak yang gurih emang yang empuk. Saya bilang si kue lumpang. Nah ini bos bebek. Bang Bebek. Yang Terima enak kasih, yang Bang Bebek. si kue lumpang. Makasih Bang Banyak Bebek. banget dijual. Ya, Sini di dulu. tanah lapang. Nih. Saya manjak di sini Bang Mus. Saya bilang kagak selempang sayang. Saya main di sini kagak selempang. Banyak banget duit di sini. Rade gampang. Jali-jali jalan sini. Emang ini lagunya. Bang Bebek. Jali-jali bunga siantan ini lagunya. Saya bernyanyi di sini. Emang kemauannya. Oh, Ayo Bang Bembeng makasih banyak. Bul, Bul. Pegang mic tuh, pegang. Apa Bill? Ini siapa ini? Ini Thomas Georgi. Thomas Georgi. Coba. Ini coba. sini engkau, ini alhamdulillah. Ini duit pada di ampar-ampar lu mah. Ini senior kita. Kasih mic-nya. Enggak mau ini. Kalau enggak mau gue pukutin lagi nih. Waduh Bang Bembeng. Ini boleh gue ngojek ini. Buset. Buat dari ngojek. Pas gue lewat depan rumah RTID. Iya. Lah ada gambang kromong. Bener. Akhirnya boleh ngojek. Nih gue lihat ada lu berdua sama si Iya. Sulis. Ya mau nggak mau kantong gue. Oh keluar juga. Hah? Keluar juga duit. Duit bagi. Bul ajak ngomong Bul. Ah udah ah. Diam-diam lu sini. Kakanda. Mul. Di sini. Enggak, gue mau bilang sama Mul. Ngapa? MC-nya nambah satu. Ngapa sih? Kakanda kemana aja Kakanda? Alhamdulillah. Waduh, alhamdulillah. Kalau lu kan selama 7 bulan lagi COVID nih, lu emang gak pernah main ya? Nggak pernah main. Kalau gua dong. Alhamdulillah job terus. Wah, job gua banyak. Alhamdulillah namanya Sodangdut. Mancing. Dut. Hebat juga. Ini nih kita ucapin nih tadi yang ngasih amplop tadi ada nih. Ini gua Ini turun alam. ah. Turun. Turun. Kok kemana diam-diam? Malu. Ini kan MC profesional nih dia. Ini guruku ini seniorku. Bisa profesional. Kropes. Udah. Mana? Malu gua sama Mul. Iya lah. Dan pas gua lihat duduk di bangku ada Mul. Gua kali gua mau pas begitu nyawer nggak ada Mul, pas gua nengok udah ada Mul lagi nyengir aja. Ya. Makasih ya. Iya Bang Mus. Bang Yudi, Iya. itu adalah senior kita. Senior kita Bang Bembeng, Bang Mus. Alhamdulillah ya udah ngasih bunga surgawinya. Benar. Pokoknya kita doain buat Bang Mus biar sehat, Sehat selalu. biar ditambahkan juga rezekinya. Amin. Ini juga kita ucapin makasih nih yang ada di amplop kita yang saya pegang. Ya. Ini dari Bapak Haji Andi. Bapak Tuh. Haji Andi. Iya. Jatinagor dari Bandung. Alhamdulillah tuh. Bandung. Bandung. Oh, jauh juga ya. Kata dia minta lagunya Hujan Gerimis. Hujan gerimis. Hujan Gerimis. Berarti berduet. Berduet. Iya. Dia tahu aja sih lagi gerimis. Itu ada siapa aja Bang Yudi rekan-rekan kita? Ini banyak tuh dari siapa tuh? Dari mana? Hafila, Farah. Apa namanya susah banget Bul. Lu nggak bisa baca lu mah. Namanya kepanjangan. Yang mana sih? Tuh Hafila, Farah, ya Rozaku namanya panjang amat. Katanya apa katanya? Enak banget Poika disawer. Iya dong. Iya. Tuh ada lagi tuh. Arya Obisono maju terus musik tradisional Betawi. Makasih. Hah? Anak kayak siapa namanya? Arya. Mana Arya? Oh iya nih Arya Wibisono. Oh temen lu ya? Adik kelas. Gua nggak nanya ah. Dan juga kita ucapin makasih buat ada Bang Iwan Jiong katanya. Iya. Makasih. Bang Eboy minta lagu Stambul Jampang. Dia suruh kemari, rumahnya kan deket banget itu Bu, rumahnya. Iya. Bu. Eboy. Deket banget ya. Iya. Pokoknya kita ucapin makasih buat rekan-rekan kita yang ada di rumah. Ya. Jangan lupa komennya dan subscribe-nya. Iya. Jangan lupa Apanya? kalau ada yang mau minta requestan lagu Iya. bisa kirim juga. Kemana? Bunga surgawinya. Bunga Surgawi. Kemana? Ke rekening Bang Emul. Bang Emoy. Iya. Tulis dong di sini dong. Aduh, Iya. gimana sih dirimu? Pokoknya kita ucapin sekali lagi buat para sponsor kita. Iya. Ada Bir Peletok Bang Ihu. Bang Ihu ada. Dan juga ada pakan lakbat dari BMW. Bikin burung suaranya? Jadi gacor. Itu burung Iya. gacor apa begini ya? Iya. Itu burung Badan gua agak dingin nih. Itu burung apa? Itu burung lakbet. Lakbet suaranya? Iya. Waduh. Goceng. Ini kira-kira ada yang punya lagu gak nih buat dari tadi Pak Haji Pak Haji minta lagu Hujan Gerimis. yang dari Bandung. Bener kan hujan gerimis enaknya minum apa? Bir Peletok. Bang apa? Bang Ihu. Suaranya gimana? Au. Lu ngapa sih marah? Nih, Tuh. ini, Iya. nih, Tuh. coba kamera disorot. Tuh. Coba disorot biar deketan. Iya, dibuka dong ini, tolongin dong. Oh, buka. Dibuka dong, dibuka. Dibuka. Coba dibuka dulu. Iya, ini mana sih gelasnya kagak bisa ya? Panjang Iya. mantar sisanya aja. Iya, buka Bang Yudi. Buka. Iya. Coba. Iya dong. Madep sono dong, madep sono. Ini bir Peletok Cang Ihu. Iya. Rasanya mantap. Iya. Iya enggak? Minum dulu. Kita buka dulu. Iya, rasanya gimana? Banyak amat tutupnya si Ciu. Nggak apa-apa. Ini pokoknya ini kan sekarang lagi musim hujan. Kalau badan kita pengen anget, Minum, bir minum. Peletok Cang Ihu. Rasanya Mantap. Lu makan duren? Kok tahu? Kok? Mulut kamu sangat membawa sekali. Kita cobain. Kamu nyobain nggak apa-apa? Kamu dong. Aku ya. Coba. Waduh, rasanya mantap. Lu dong, gantian. Hah? Mau? Ya ilah pakai keromong. Lu dong gantian. Siapa? Lu. Boleh, boleh. Iya. Lu udah tes COVID belum lu? Udah dong. Udah. Coba. Nih, gantian. Nggak apa-apa, emang kudu disponsorin. Tadi kan suaranya mantap, gua lain lagi. Ini cobain. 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 Apa? Panjak mau, ini panjak. Rasanya Bul. Rasanya apa? Seger. Ini juga nih dari Pakan Lakbet nih. Coba Pakan Lakbet. Kita kasih panjak nyobain. Jangan. Hah? Ini buat binatang burung. Ini bikin panjak kita pada gacor. Bukan gacor lagi. Hah? Suaranya gimana? Suaranya lu dong. Pokoknya nih kita ucapin makasih banyak buat para sponsor. Pokoknya kita ucapin. Mari ke studio satu. Sini. Ini ada sini. Bir peletok. Ini panjak kita kesian. Belum ngopi kita kasih bir peletok. Gue mau bayar malu tuh. Coba siapa lagi tadi yang minta lagu? Dari Bandung. Bandung. Bang Haji Andi lagunya Ujang Gerimis katanya. Lagu Ujang Gerimis? Iya. Kita panggil Po apa yang? Siapa? Yang biru-biru? Yang biru-biru? Iya. Po Ika? Ika. Boleh. Ika Prayoga. Po Ika? Iya. Sini. Lagunya Hujan Gerimis. Mama sini Mama. Mama? Iya. Jangan lu Mama, lu telan aja Bul. Sama Bang Yudi ya. Sama aku. Aku sangat berbangga sekali. Iya. Kamu jangan minum mulu dong. Lagunya Hujan Gerimis. Hujan Gerimis. Tadi rasanya gimana bir peletok? Mantap. Habis makan ini ya? Baunya seger. Iya, spesial buat yang punya lagu Hujan Gerimis dari Bandung. Bang apa tadi Bang Yudi? Namanya Bang Haji apa Bang Timbul? Bang Haji Andi. Kita lagu Hujan Gerimis, Po. Iya, mudah-mudahan tapi nggak hujan ya Bang. Alhamdulillah udah berhenti. Udah berhenti. Iya. Ayo lagunya Hujan Gerimis. Hujan Gerimis. Rasanya mantap. Mantap. Bang Haji Andi. Spesial buat yang dari Bandung. Hujan gerimis aja, ikan lele ada kumisnya. Abang jangan menangis. Kebocoran. Itu bukan gerimis. Apa Bang? Itu namanya butir-butir cinta. Wadaw. Mantap. Iya. Buset, jangan manggil tante lah. Jangan manggil tante lah Bang, panggil Neng gitu. Ini kan Neng cantik abang sayang. Iya benar. Tuh Pok. Iya Bang. Tadi lagunya Bang Aji Andi dari Bandung. Kita puterin. Tuh, siapa lagi tuh banyak banget tuh. Poserdi Amalia hadir. Wahyudi Yudi Iqbal girang banget Iqbal. Kenal temen lu Bal. Namanya soalnya dia mainnya ketawa mulu Bang. Bang Yudi, Wahyudi. Mila, Pomila nih, Pomila dekat sini nih, ajib-ajib manjak lagi. Pomila kemari Po. Iya, yang dekat bisa merapat ya Bang ya. Iya tuh, kita nyanyi Iwan bareng di sini. Sukses buat Panjak Channel. Ada lagi Bang requestan ya Bang? Requestnya ada. Apa lagi ini Bang? Khusus buat Empok lagunya Setambul Jampang. Waduh, boleh. Dari Bang Eboy. Dari Bang Eboy. Bang Eboy. Ntar pokoknya dia transfer. Iya, udah ditunggu ngomong, Bang Eboy. Udah ngomong tadi sama Timbul. Ya. Siap. Buat Bang Eboy, Setambul Jampang. Spesial juga buat yang ada di depan sini, Empok, Abang, nyanyi saya sekalian. Satu dua si kuda lari. Bang Eboy mudah-mudahan senang ya lagunya udah diputar. Bang Edoy. Mudah-mudahan balik lagi ke Bang Yudi sama Bang Timbul. Iya, balik lagi Bang Bilbul. Makasih buat penyanyi-penyanyi kita yang cantik, ada Sulistiana, ya, ada Ika Prayoga. Betul. Bang Yudi, ya, kita nonton lagi bersama lagi. Panjak Channel. Panjak Channel bersama Bill and Bull. Kita di sini orang gila. Gimana rekan-rekanku? Masih semangat? Semangat ya? Oke. Bang Yudi, iya, Bang Bill, nih kita bacain lagi. Ada. Makasih buat Abri Eleknik, semangat maju terus, sukses selalu. Bang Cikor, ya. Dan juga ada Fajar Ramadan. Salam dong Teh Sulis buat Abang Emul, Abang Parlan, Ibu Jenny dan Abang Dani dari Orang Bojong. Betul. Waduh. Ada lagi tuh. Ada Ais Norin TV. Adem bener katanya. Adem. Dan juga senggol lagi, baca dong. Dari Andriani Lestari. Apa katanya? Kalimanggis kecil Hajamukti hadir. Wow. Kalimanggis. Kalimanggis berarti orang sini. Waduh. Bang Iwai kayak minta lagu no. Lagunya minta lagu versi rusak Bang Timbul dari IYSP. Waduh, makasih. Mantep Bang Iwai. Dan juga tadi di rekan saya ada Bang Tobing yang punya Porkat FC. Ada? Ada. Mana Bang Tobing? Ada, katanya lagunya minta Cente Manis. Oh, Cente Manis. Iya. Waduh. Alhamdulillah. Tadi gue udah minta rekening saya sih, mudah-mudahan dikirim. Boleh, boleh. Bang Tobing, pokoknya nanti insya Allah kita puterin ya. Lagu Cente Manis. Apalagi Bang Yudi, Pak senggol-senggol lagi tuh. Ada siapa di situ? Banyak lagi. Pokoknya kita ucapin makasih banyak buat fans-fans kita yang ada di rumah. Jangan lupa komennya, like-nya dan juga subscribe-nya jangan lupain. Ini sama anak-anak sini juga banyak yang minta lagu Gambang Kromong loh. Iya, buat rekan-rekan kita Karang Taruna sini kita ucapin makasih juga ya. Tadi Bang Bembeng mana? Timnya Bang Bembeng? Ada, dia lagi diskusi, ada di belakang. Ada, oh iya. Ada Bang Bejo juga ya tadi ya? Iya, ada RTID juga. Emang rumahnya di sini. Rumahnya ya? Iya. Iya, alhamdulillah dia udah nyediain tempat, udah ngasih juga makan. Iya. Alhamdulillah kita ucapin makasih banyak ya. Benar. Kira-kira lagunya apa lagi tuh? Terserah di kau. Tadi ada yang minta lagu Cente Manis. Cente Manis, ano ngasa dulu. Ngasa dulu ya. Kita dulu nyanyi lagu-lagu apa kira-kira? Iya. Benar. Dan juga kita ucapin makasih banyak buat Sayangi BF dari Bandung. Bandung? Iya, itu yang tadi alhamdulillah. Udah ngasih ya? Udah ngasih pakai amplopnya. Dari Bandung tuh, bela-belain. Bandung aja suka sama musik Gambang Kromong. Apalagi kita. Musik Betawi, orang Jakarta kudu suka. Pasti dong. Benar. Ayo, ya. Lagunya mungkin kita kasih lagu Cente Manis kali ya. Cente Manis? Cente Manis buat Bang Tobing. Boleh. Lebak ditarik digesek Bang J. Nanti juga ada nih dari teman-teman kita dari Burung, dari Gusti Freestyle Sumedang. Waduh, jauh juga. Udah pasti dong lagunya minta lagu Jali-Jali. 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 Boleh. Kita puterin pokoknya ya. Ya. Itu gali-gali loba. Itu gali. Dia jadi tukang insinyur bukan tambah pinter ya? Emang kalau begitu abis putus cinta. Putus cinta. Iya. Rasanya sungguh sakit hati. Iya, putus cinta membuat kita menjadi gila. Gila. Iya. Seperti dia. Lu ayo, Cente Manis kali ya. Lagu tolong digesekin lagu Cente Manis. Udah kayak tabunan. Iya. Hey. Sumur mati. Sente manis ini lagunya. Sente manis ini lagunya. Ujang gerimis mana kopinya? Betul. Lu menjadi minta kopi. BK mulu. Iya, kita baca-baca lagi sini dong. Bil, engkau dekat denganku. Ini ada lagi request. Nih tuh katanya dari Eka Apria Yuningsih. Ini siapa emang kata lu? Ini Topik. Oh, Topik. Topik Kentung. Dari Solo hadir juga tuh iya, katanya. Tuh. Dia dari Solo ya. Iya, jangan lihat doang Bul katanya. Iya, ini lagi gue baca. Iya. Jangan baca doang Bang Topik, kirimin lah. Apanya? Ya iya, apa lagi sih? Dari Putri Budi buat hadir buat Mpo Ika, makasih. Dari Kombet PD, Bang Yudi minta lagu Sayur Lodeh dari No. Dari Siap. No. Lu No. kenal gak? No. No. Iya. Oh no. Yang mana? No. Mana? Oh no. Ini dari Alis Norin TV lagu Dingin Bang katanya tuh. Waduh, emang hujan ini lagunya dingin enak. Dingin ya. Bener. Hujan-hujan begini minumnya bir pletok Cang Ihu. Rasanya? Seger. Udah minum belum semua? Belum? Belum. Tuh alhamdulillah dari rekan kita Sumitra Kusuma. Mana Sumitra Kusuma? Itu ada. Bang Mitra, salam buat kakak Junet SSN. Lagunya Jali-jali jalan kaki. Waduh. Aduh. Bang Mitra bisa jali-jalan kaki. Ini tadi dari rekan saya yang punya pakan lakbet BMW. Benar. Dari Bos Enji lagunya Layang-Layang. Layang-layang. Layang-layang gimana lagunya? Lagu Bang B. Layang-layang. Layang-layang. Oh modern ya. Lagunya Bang B. Katanya langsung transfer. Langsung transfer? Iya. Dan juga dari rekan saya dari abang kita dari Om Purnomo BMW yang tadi udah ngasih duit mulu. Iya betul. Lagunya Mawar Putih. Mawar Putih berarti lagu dangdut. Lagi dangdut ya. Dangdut. Pokoknya insya Allah nanti kita puterin ya. Benar. Lagunya tadi Layang-Layang gimana Bang Yudi? Layang-layang saudara kita. Nih. Layang-layang. Layang-layang musim hujan jadinya pada becek Pada layang-layang. robek, belum naik, belum juga naik udah robek. Aduh. Coba Bang Haji Andi diganti lagu Layang-layang. Iya Bang Enji. Bang Enji. Bang Enji mohon diganti lagunya mungkin lagu apa Sayur Lodeh boleh. Itu siapa itu dia? Itu alhamdulillah. Kang Somai. Lu bisa aja lu lagunya ya. Apa ya? Apaan dong? Ini ada tuh dari rekan kita Betawi dulu kali ya. Iya boleh. Lagunya ada Nangka Lande, ada Jali-Jali Jalan Kaki, ada juga tadi Bang Kentung lagunya Jali-Jali. Iya. Mau apa Bang Yudi kira-kira kita puterin? Apa Ini Sayur Lodeh boleh kita puterin? Boleh. Ayo. Bang Mul, engkau pengen bernyanyi? Tidak. Tidak. Bang Mul, kau kemari dong. Ada minta lagu-lagu jali-jali. Udah. Udah. Di kau aja. Di kau saja. Ayo, ayo lagunya. Apa? Tadi Sayur Lodeh boleh? Sayur Lodeh boleh. Berarti duet ya? Sekarang dirimu duet dengan Kakak Ika. Kakak Ika. Iya. Sudah ditransfer dengan Bapak Anji. Bapak Enzi. Bapak Enzi. Iya. Ayo Po Ika, Kakak Ika lagunya Sayur Lodeh. Iya. Makasih Bang Yudi. Ika. Tadi Ika iya, tuh. Bang Bul. Apa kabar dirimu? Saya. Iya. Makin gede sebenarnya. Makin gede ya. Tapi makin Apa cantik ini? kamu. Masa? Panggil Om Purnomo tuh. Yang mana Om Purnomo? Ini yang punya pakam BMW. Oh, iya. Tuh. Salam kenal ya Om Purnomo. Om Purnomo. Itu yang tadi udah ngasih nyawer mulu itu. Terima kasih banyak. Iya. Partisipasinya Om Purnomo. Kita puterin Bang lagunya Sayur Lodeh. Siapa tadi yang minta? Yang minta ada Bos Enji. Bos Enji. Iya. Biru-biru lagi ya. Biru-biru. Kalau mau pintar masak, coba denger lantas tebak. Sami model-model. mah sebagai nyanyi sebagai rumah digadeh. Abisnya lu pakai makannya pakai sayur lodeh sama ikan asin sama lalapan sama ayam. Emang kamu yang aku kasih kurang? Kurang lah. Kurang? Kurang dong. Belum beli ini itu. Belum kurang ini itu ya. Bukannya aye so usil buat abang pegawai kecil. Gaji penuh sebulan cuman habis satu hari. Tuker ah. Goyangnya mana bocah goyangnya? Jangan goyang ntar rubuh bang. Rubuh ya elah sedih amat sih. Om Purnomo panggil Om Purnomo. Om Purnomo. Kok pinter masak, coba denger lantas tebak. Sampai model-modelnya sayur santan anak Jakarta. Terima kasih banyak Om Purnomo. Campur santan kelapa muda. Makanan habis bulan baru terima uang bulan. Itu dibayar buat makan. Goyang, goyang. Sayur lodeh, ikan tembak campur pete. Makane ajak mertue, ikannya pepesan pete. Lu abang bisa berabe besok ke rumah kade. Itu kan udah dapet amplop. Makanya saya mau ngomong, kalau partner nyanyinya diganti sama Mas Purnomo boleh gak? Boleh saja. Ini tebel banget bang. Kira-kira berapa enjut? Iya. Lu kalau semua lagi. Lu kalau sama duit ijo mata lu ya. Iyalah. Panjang Romana lagi lalak ririk aja Panjang. Kenapa bang? Dia. Soalnya dia udah lama nggak bergambang kromong. Iya emang bang. Mana? Itu Kalimaya. Bukannya aye so usil. Abang pegawai kecil. Gaji penuh sebulan cuma habis satu harian. Gaji penuh sebulan cuma habis satu harian. Sekali lagi terima kasih banyak buat Bos Purnomo BMW. Bos Purnomo saya punya pantun. Apa pantunnya bang? Apa ya? Tadi lupa pantunnya. Nah, ini udah tebel banget masa lupa pantun. Selasi biji delima. Cakep. Ditaruh di ujung daun. Makasih saya terima, semoga jasanya bertahun-tahun. Amin, amin. Coba kamu punya pantun? Saya? Iya. Nggak punya bang. Aku punya pantun untukmu. Apa bang? Uter-uter kota Semarang. Uter-uter kota Semarang. Anak kepiting patah kakinya. Sian amat kepiting. Sungguh pinter cewek sekarang. Terus? Udah bunting gak ada lakinya. Lu jangan gitu dong bang, ini kan streaming bang. Ntar sangkanya bener aja gue begitu. Lakinya lagi dagang somai. Oh yang itu mas. Iya. Ya hanya saya ketawa girang banget bang. Iya girang banget kalau saya dikata-katain. Nya lagi masa pertumbuhan itu. Ih gak boleh gitu. Semoga senang ya Nya. Bil, sini Bil. Ini berapa duit rumah tebel amat ya. Coba sini gue yang buka Bol. Pimpinan gak boleh ntar gatal tangannya. Bal pegang bang. Lu tadi pantun. Lu punya pantun nggak? Ada dong. Coba pantun lu apa coba? Tadi. Iya. Kalau nabun banyak ngebul. Banyak kalau nabun banyak ngebul. Nabunnya deket langgar. Terus? Ini kenalin abang Timbul. Yang apa? Yang jidatnya lengar. Iya. Suaranya. Itu. Burung makan lakbet. Salah dah. Pakan lakbet. Pakan lakbet. Iya. Bikin nih. burung kita gacor. Gacor nih ada vitaminnya yang hitam, coba mau sini mul yang hitam. Vitaminnya. Ini. Mana? Ini. Dia mah tahu aja Timbul mah tuh. Iya tuh. Iya. Biang gacor ekstrim. Ini biang gacor ekstrim. Tuh. Multivitamin penggacor ekstrim. Iya. Kasih kita kamera dong. Lu chat emang wow, Tuh lihat. Ini produknya udah banyak di toko-toko di banyak. Jabodetabek pokoknya. Harganya juga cukup terjangkau. Terjangkau. Pokoknya kalau pakai ini burung kita menjadi gacor. Jadinya bunyinya bunyinya. Iya. Coba engkau senang sekali Iqbal. Iya, lagi. Iya, apalagi? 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 Udah. Itu kita baca-baca lagi. Benar. Tuh banyak juga tuh pesannya tuh. Dari Marcelio Oman. Marcelio Oman, apa tuh dia? Mantap, semoga selalu lancar. Kata gue dia nonton di sini, ngumpet aja dia nih. Dari rekan saya dari Wipro Production, request lagu Warung Doyong. Warung Doyong. Warung Doyong, udah mau rubuh. Ada lagi dari rekan saya dari Yudi Bejo. Yudi Bejo, lagunya Jin Murka. Itu bukan lagu Jin Murka, emang mukanya kayak Jin Bejo. Lu enak aja lu. Bang Bejo, Jin Murka mah buat lagu pembukaan. Iya dong. Dari Risma Aulia Putri tuh lagunya Gang Kelinci, Bang. Gang Kelinci tuh. Ada lagi tuh Ade Muhammad. Tukang letting colek apa namanya Bang Wawan. Iya. Oh iya, oh iya Bang Abang kita, makasih nih yang buat kita muka kita menjadi cerah. Jadi terang. Menjadi terang, ini ada Bang Wawan Letting. Pokoknya kalau mau yang terang-terang, hubungi Bang Wawan Letting. Nomor teleponnya kasih tahu dong. Iya, masih saudara kita alhamdulillah. Nomor teleponnya di sini. Di mana? Di sini. Iya, dan juga kita ucapin makasih buat tim kameramen, luar biasa. Bang, udah ngopi nunduk aja ya? Iya, Roman. Udah ngopi belum? Belum. Sama kita juga belum. Ya, lagunya apa nih Bang Yudi? Lagunya apa dong? Tuh salam dari Tangerang. Waduh, luar biasa penonton kita ya. Banyak juga. Dari Papua tadi ada Papua. Dari Medan, Papua ada. Medan ada, Medan tadi itu. Medan ada. Sebutin dong kamu juga suaranya biar dengeran. Kamu jangan duduk situ aja nonggrek situ doang. Tuh banyak Bang Timbul. Gang Kelinci itu. Gang Kelinci ya. Iya. Lagunya apa lagi nih Om Purnomo? Om Pur? Apa? Mawar Putih. Ntar aja. Ntar aja ya. Kuping gua agak budek ya. Kebanyakan makan begini. Iya. Iya itu agak ada itu ya. Waduh. Bang Yudi lagunya kira-kira apa lagi Bang Yudi? Lagu yang girang-girang dulu, lagu Bang Ben boleh nggak ya? Boleh. Lagunya kita aktor film boleh, aktor film? Boleh. Boleh ya? Boleh. Ayo saudaraku. Bul, kita bikin lagunya aktor film. Sebelum penyanyi kita menyanyikan lagu lagi, kita kasih hiburan sedikit. Boleh. Lagunya aktor film. Emang gua kalau kira-kira kalau cocok, gua jadi peran apa gua? Kalau aktor film dari postur tubuh lu, iya? Bagus jadi tukang sampah. Ini nih. Apa? Kalau kita nggak timpalin temen, iya. Ditimpalin kita jadi enak. Kemarin di casting lu kemarin. Iya. Jadi jagoan. Jadi jagoan ya. Agak jadi. Iqbal, udah makan tong? Alhamdulillah ya. Ini pancak-pancak yang luar biasa, seniman luar biasa. Muda-muda semangatnya tinggi banget Bang Timbul. Ini, dan juga kita ucapin makasih buat soundman kita. Bang Eman. Bang Eman yang punya Cilodo. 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 Kalau mau sound yang bagus, hubungi Eman. Eman. Iya. Nomor teleponnya berapa? Di sini nih. Ada. Tambahin lagi Bang Eman. Lagunya aktor film. Iya. Coba dicekek dikit Kaker. Iya. Jelek banget. Yuk. Di zamannya film kita lagi maju-majunya. Ceritaan orang bintang film melulu. Gue coba-coba untuk main dalam film. Kali aja kebagian ciuman. Enak itu enak. Ya. Hello Doli, Dolinya bisa jalan. Pokoknya pacar gue apa sih? Gak pernah ngasih larangan, karena dia tahu gue seniman. Waduh, seorang seniman loh. Seniman dong. Seniman bul kita mah. Seniman. Seniman. Seniman selama 7 bulan. Iya. Gak ada panggilan. Gak ada panggilan. Alhamdulillah, kata bini lu pinter dagang ya. Pinter dagang, pinter nyari duit. Pinter nyari duit, pinter nyari duit. Iya. Apaan aja? Nyari duit pinter banget. Nyari duit. Itu duit gumpetin di bola lemari, iya. Ketemu juga. Ketemu juga. Iya. Iya. Di kolong meja ketemu juga. Bukan, itu namanya bukan nyari duit. Apa? Ngambil duit. Nyari duit gua dicari ketemu juga. Buat rekan-rekan kita nih Bang Yudi yang belum kita puterin, kita juga mohon maaf ya, soalnya banyak banget yang minta lagu. Abis ini ada Lenong juga Bang Yudi. Ada Lenong. Ada Lenong juga. Ya buat rekan-rekan kita, bagaimana buat ini ada Lenong juga. Oh, Lenong ada. Ada. Lenong apa namanya? Dari Bapak RTID. Oh boleh. Iya. Nanti? Mungkin apa udah dipersiapkan, nanti mungkin satu lagu lagi ya. Nanti kalau udah siap tolong dikasih tahu. Iya. Tuh ada lagi Bang Timbul. Apa? Ini si Eka mulu si Topik. Topik katanya suwe lu bul. Udah katanya suwe. Jeli-jeli bunga sianan tadi dia nggak denger sih. Nggak denger. Ini anggota dewan juga dia. Belum ditransfer. Oh belum transfer. Oke. Iya. Tuh dari Bogor ada Bang Timbul. Apa tuh? Dari Bogor namanya Bang Rabo 05. Waduh. Rab 05 Aryani. Tuh ada lagi siapa tuh? Tangerang. Salam buat Bang Junet dan Bang Erik. Tuh, Mul Project. Maul Project. Tuh. Tadi minta lagu apa tadi? Apanya? Ada minta lagu? Ada yang minta lagu gak kira-kira dari teman-teman penyanyi kali mungkin? Nggak ada? Nggak ada? Dari teman tukang sound? Nggak ada juga. Ini mungkin dari teman-teman dari rekan pemusik apa WhatsApp kalian? Ada minta lagu? Ada? Mas saya. Apa malu? Malu apa? Tadi ngasih tahu. Katanya gayung. Rupanya mau. Nah, gua kata udah insinyur, tukang insinyur makin agak semenggah juga. Iya ya. Ini gimana kita bawain kali jali-jali kayaknya. Jali-jali? Kan Siantan. Jali jalan kaki boleh, Siantan boleh. Oh iya. Bang Mul, kamu jalan kaki kemari Bang Mul. Ah? Mau kemari, lagu jalan kaki. Jalan kaki. Iya. Habis lagu jali-jali nanti kita ada hiburan lenong juga. Boleh, boleh, benar. Iya. Ayo Bang Mul kemari di kau. Lagu-lagunya. Emang begitu kalau nggak lama so. Iya. Iya, selama 7 bulan. Dia ngomong agak bener, ngomong lagunya lagu-lanya. Bener dong kamu. Rokok kamu, udah ngerokok belum? Udah ngerokok? Belum ngopi, Gol. Belum. Ini tukang genang mukanya yang mana sih? Baru makan habis dong 5. Waduh. Bagus banget kopi 5. Bang Mul. Ah, Bang Mitra. Iya. Dia minta lagu jeli-jeli jalan kaki. Jeli-jeli jalan kaki. Iya. Aturan dia suruh kemari ya. Aturan suruh kemari. Iya tuh Bang Mitra. Tolong kamu kemari nanti ya. Tolong Bang Mitra ya. Jangan lupa. Lagunya jeli jalan kaki. Ini dia si jeli-jeli. Ini dia si jali-jali. Kalau lagunya enak memang merdu sekali. Oh. Asik Bang Budi. Ya kalau padi lulus Ya. Si padi mayang. Padi lulut si padi mayang. Kalau padi cereng Ya. tangkai ladanya. Iya kalau padi lulut Bang Mul, si padi mayang. Padi lulut si padi mayang. Kalau padinya cereng tangkai ladanya. Kadang diturut memang, kadang disayang. Emang Bang Budi. Sedang diturut, sedang disayang. Tangan lu. Kalau berpisah muda, Ya. apa rasanya? Sedih lagi aja udah. Iya. Ini lagu jalan kaki Bang Mul. Ya. Ini lagunya. Bener, Bang Budi. Jalan kaki ini lagunya. Iya. Kayak bernyanyi. Ya. Emang kemauannya. Hebat ini pemusik. Dunjreng, dunjreng, dunjreng. Enggak Pelangtung, pelangtung, pelangtung. Gedung Bang Pak. Buset. Ya. Hampir geledek. Bul, mari lu. Nggak disangka, tidak diduga. Iya. Ini pimpinan kita ya? Pimpinan. Pimpinan. Iya. Iya. Bul. Apa? Tadi gue ngeliat ada ayahku. Siapa ayahmu? Ada abangku. Abangmu siapa? Abang Johan. Abang Johan. Iya. Waduh. Dia kok tidak bernaik kemari sih? Dia ingin nanti ada cerita. Oh dia bagian lenong ya? Bagian lenong. Waduh, pasti cerita. seru. Kalau ada Bang Johan itu pasti pokoknya pecah. Pecah. Pecah semuanya. Udah kayak piring. Pokoknya nanti buat rekan-rekan kita yang ada di rumah. Benar. Yang pencinta lagu-lagu Betawi. Benar. Kita istirahat sejenak. Istirahat sejenak. Nanti ada cerita tentang melestarikan budaya Betawi. Ini menceritakan tentang budaya Betawi. Budaya Betawi. Seperti lenong gitu judulnya. Cerita lenong. Oh iya. Iya. Itu kapan? Hari ini. Maksudnya. Terima kasih, terima kasih. Timbul ya. Terima kasih, terima kasih. Ya, sambil persiapan kita buat pemain dan Iya, pemusik. benar. Ini ada rekan kita dari pimpinan kita. Kita kembali ke studio 1. Studio 1 bersama Mul. Bang Pul Tongek. Silakan. Oke, terima kasih Bang Udi, Bang Timbul udah nghibur semua rekan-rekan yang ada di rumah, dan terima kasih yang masih menonton dan masih terus istilahnya mantengin Panjak Channel. Itu masih banyak kawan-kawan saya tadi, ada yang dari Medan, ada yang dari Solo hadir juga malam ini. Oke, ini saya bacain, ada Ikrar, mantap Bang Timbul. Terus ada apa sih namanya ini, lu lupa. Api Rahayu Ningsih. Terus ada Firmansyah, wah lagunya Seret Balok transfer langsung. Wah, ini udah tahu ini saya ini, pasti ini guru saya ini, abang saya, Bang Firmansyah SPD. Oke, kawan-kawan jangan kemana-mana, pantengin terus Panjak Channel. Sekarang ada satu penampilan dari tuan rumah atau Bapak RTID itu akan menampilkan satu buah lenong, yaitu tentang melestarikan budaya Betawi. Oke, baik, semua-muanya jangan kemana-mana, atau pantengin terus. Dan di penghujung acara kita bakalan mengadakan giveaway buat semuanya satu buah kaos yaitu Panjak Channel. Dan saya juga berterima kasih banget kepada endorse semuanya. Ada Boy MW, Pakan Burung, terus ada Bir Peletok Cang Ihu, terus ada Jari Sablon, ada Nanda Wedding, ada Emanson System, dan kameramen kita yaitu Rumah Nusa Production. Oke, thank you banget semuanya. Dan sekarang kali ini kita bakal menampilkan Lenong dengan judul Melestarikan Budaya Betawi. Saksikan yang satu ini. Oke, kembali ke studio 2. Aduh. Kalau jadi orang tua ribet bener mikirin anak. Nih gara-gara saya punya bini dia nih, anak kagak nurut sama orang tua laki. Lu ngajar anak kagak bisa. Lah gua kan orang Betawi. Gua nang namanya Betawi kepala rumah tangga nyari duit usaha. Lu ngurusin anak dong, ajarin tuh anak dong. Justru itu yang gue lagi kesel sama anak, masalahnya itu. Ini nih perabotan lenong, perabotan gambang. Emang lu kira boleh minta? Ini boleh beli, ini boleh beli, boleh beli. Anak susah diajarnya, gue pimpinan lenong. Bendera gue dua saudara. Budaya Betawi. Anak gue bisa gede apa sekarang ini bisa lulus sekolah nih gara-gara ini nih. Nih gara-gara ini nih. Ngapa gara-gara ini nih? Pergaulan bang. Nah justru itu lu jadi orang perempuan, ajarin anak kita. Udah. Ini lestarikan budaya Betawi nih, punya nenek moyang. Cetakan mah udah muka perabotan lenong. Cuman lagunya agak semenggah pisan. Gua pengennya anak kita gantiin gua. Nih, andai kata ada orang nyari. Pak, saya mencari lenong dua saudara. Terima kalau nggak bareng. Udah ini dikit-dikit main band, dikit-dikit main band. Yang lagunya gua kagak ngerti. Dia ngikutin selang bang, katanya gitu. Nih gambang, nih kromong, nih teyan, nih tukang gosok-gosok nih. Gosok air mata. Anak gua mana anak gua? Panggil. Panggil. Tong, sini. Ini. Gara-gara lu nih, gua domelin sama baba lu. Nih, muka abang pisan nih. Sah, muka gua mah gak begitu. Lah perabotan lenong pisan lagunya pakai ngikutin selang. Lagi belon gompal gigi gua emang begitu. Oh gitu. Cetakannya baba pisan ini. Ya biar begini-begini gak cetakan gua tong. Iya. Lu harus nurut kata gua. Ini kan gua punya perabotan. Iya. Ini perabotan lenong belinya mahal. Kalau kita beli lagi sekarang kagak kuat. Karena apa? Iya. Udah 7 bulan kagak ada panggilan. Oh, gara-gara itu kolorna. Kolorna. Itu yang Covid-19. Kolor babalu itu mah. Kolor nggak ada celana. Udah, sekarang mah ikutin aja. Nurunin. Lu rawatin ini ya. Ya, kita mah Mbak. Kita mah pengennya alat-alat band. Nggak suka kita mah alat begini. Lu anak Betawi, lu orang Betawi, budaya Betawi ini, budaya Betawi. Anjir ya, halo itu. Ya, gompal tuh. Muka lu perabotan lenong, muntung, montongan ngikutin ban. Kalau bulan mulut nih, bulan mulut nih. Iya. Ini besok bulan mulut gue mencuci. Oh, biar diapain? Lah namanya pusaka. Oh. Lu besok gue mencuci juga lu mau? Baba aja cuci. Lu gue mencuci di keramat gondang. Direndam. Ya pokoknya mah Mbak sekarang mah ayo pengen ituan Mbak alat-alat band. Yang rock-rock gitu Mbak. Rock malu aja tuh. Ntar lu terkenal. Hah? Terkenal. Lu nurut nggak kata gua? Ini terusin budaya Betawi. Iya. Lestari ini budaya. Iya. Apalagi jam sekarang udah 7 bulan kagak ada panggilan. Cari panggilan supaya maju, supaya banyak temen-temen gua pada main nih, pada makan. Nah, ampek, ampek dah baba lu dah. Iya ikutin, makanya. Ikutin. Iya dah. Ibarat apa pimpinan udah tekor nih. Belum balik. Lo belum kagak panggilan atu-atu acan. Ya emangnya kayak gini, Bang. Lo pegang ini ya, lo urusin ya. Iya dah. Udah gak? Beng, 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 anak buah gua mana? Beng, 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 gua deh. Beng. Mau kagak lo? Iya. Apa, Bang? Romanya sama budaya Betawi kagak seneng banget. Enggak, romanya iyang. Iya. Ngerti lu ya? Iya, Bang. Lalu jenggot lu udah ubanan, Beng. Aduh. Gua udah kagak bisa ngajarin anak gua. Lu kan dari kecil lu rawatin nih bocah, anak gua. Bujukin, Bang, bujukin. Lu didik supaya lu bujuk supaya mau ya. Saya kan lagi bebenah di belakang. Bebenah urusan gampang lah. Gampang. Ya. Lu udah matang masak? Ambekan mulu sih. Nah, kalau kagak ambekan gua mati bego. Apa bae ditabok. Jadi diserahin sama saya nih. Lu ajarin anak gua band tinggal. Oh begitu. Ini budaya Betawi biar rawatin. Biar ngerti Bang. Ya. Oh, baik Bang. Lu didik ya. Siapa tahu nanti kali-kali aja Allah. Ada yang manggil ya. Iya Bang. Ada yang nanggap. Ntar dulu. Iho, lu kan gua rawat dari masih kecil, gua gendong dari masih bayi, gua ngikutin bapak lu dari lu masih orok. Sekarang lu nurut aja dah, lu ikutin tuh perabotan bapak lu. Sekarang saya juga berubah Bang. Hah? Iya. Ya baru bentaran dong udah berubah we lu. Tadi sama bapak lu susah banget. Galak banget bapak. Dulu gua udah puluhan tahun ngikutin bapak lu dari mulai pagar rumah gua bambu sampai tiang rumah gua bambu. Sekarang alhamdulillah pas begitu ngikutin bapak lu udah bertahun-tahun. Wah ilah, rubuh semua. Ambruk. Orang bambu udah puluhan tahun. Hebat apa yang hebat sih? Nah, sekarang lo ngikut aja. Iya. Ya, lo harus nurut. Iya. Masih mau ngeband juga? Ya, emang kan zaman sekarang mah Bang ngeband kita. Udah dah tinggalin. Band bagus. Tapi lebih bagus lagi lo ikutin seni budaya Betawi. Iya. Namanya Gambang Kromong. Gambang Kromong. Apalagi bapak lo pimpinan Gambang Kromong. Oi. Ya. Alhamdulillah bro. Iya, kemana aja lo? Oh, siap. Baru mulai sadar angkot lagi Pak ini Iho nih. Nih teman gua Bang. Ini? Iya, sahabat gua dulu ngeband. Oh, jadi temen lu ngeband ini? Iya, nih dia vokal. Oh, vokal band. Ini apa, U? Dia juga nggak tahu ini. Gak ada centong, gak ada panci. Makanya itu. Gimana? Ini temen lu? Iya, temen kita ini. Kita berangkat. Iyalah. Kalau main lenong ada soundnya pakai mic. Kalau main lenong di luar ada sound pakai sound kan. Biar orang luar kedengeran supaya denger pakai mic. Emang begitu bapak gua mah emang galak. Bapak lu. Iya. Gua kalau hukum kagak dilarang buat bunuh, gua bunuh bapak lu. Jangan kesianan. Bapak lu itu. Iya bapak gua. Ayo kita berangkat. Kemana? Lah kita ngeband. Ini adalah anak gua. Iya. Dia udah alhamdulillah udah nurut sama gua. Gua bilang ikutin perabotan bapaknya, dia ikutin perabotan bapaknya. Sekarang lu mau ajak mana? Wah, kita mau ngeband, Cang. Kagak zaman gini-ginian zaman sekarang mah. Yang lagu yang rock-rock engdor gitu emang. Iya. Dia mah kagak ngerti. Norak dia mah emang. Lah gua mah orang manusia zaman Ganu. Kita lah ini lah jadi banyak banget perabotan. Udah dah. Iya, makanya. Mendingan lu belajar ini aja dah, lu belajar ini dah. Lu ikutin kata-kata gua. Iya. Lu kan gua gendong dari masing. Lah. Kata gua mah lu mendingan ikutin gua. Iya, makanya itu. Bapak lu mah lu, bapak lu haram. Hah? Apa tuh? Alhamdulillah, Bang. Belum. Bapak lu kalau ngomong giginya pada ngumpet ya, U. Makanya itu. Au ngumpet kemana itu? Sekarang kita bagaimana ini? Udah dah. Sekarang lu berdua mendingan ikutin gua dah. Ya. Lah saya jadi kagak usah ngeband. Ngeband boleh bagus. Tapi karena si Ihu orang tuanya adalah punya alat gambang kromong. Oh ini namanya gambang kromong, Cang? Ini alat gambang kromong namanya. Oh saya baru tahu. Lagu-lagu juga enak. Oh gitu? Bagaimana sih lagu-lagunya? Lu pengen tahu lagu-lagu Iya, gambang kromong? coba. Enak bener ini. Nih Bang Mul. Dia pakarnya dia. Oh dia. Oh gitu. Ini anak gua pengen denger lagu Gambang Kromong Mul. Lagu Gambang. Pemusik tolong puterin lagu Gambang. Lagu apa? Lagu Gambang. Lagu Gambang ya lagunya apa? Iya lagu Gambang banyak ya. Tuh. Tolonglah lagu Stambul. Ya bukan Stambul Bul. Stambul. Maksudnya lagu Gambang Kromong lagunya Stambul. Biar anak gua dengerin. Iya saya biar tahu. Masalah nggak ngerti kita ya. Iya. Mul, tenang lu mau mainin aja. Coba saya pengen denger. Ini alat apa nih tuh yang ngek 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 gitu? Lu dengerin tuh musiknya. Tuh apa nih ya tuh? Kurang enak bagaimana itu gesekannya? Iya. Enak ya adem ya? Enak didengarnya mah. Makanya. Tuh. Jadi ngantuk ya? Adem. Tuh. Jadi bego yang ini tuh. Enak. Enak. Tuh enak. Enak ya. Enak bener. Nah, iya. Yuk, kita bagi rasanya kayak benibing ya. Iya, Mbak, iya. Enak ya? Enak ini mah enak. Up. Biarin gua belajar jogetnya. Oh, enak aja itu lagunya. Kalau putus benang gampang disambung. Kalau putuslah cinta. Kemana cari? Enak ya lagunya ya. Tuh. Gimana? Setelah lu denger lagu Stambul, lagu Gambang Kromong, apa lu udah punya pikiran? Berubah pikiran? Iya dah bang, mau. Saya sekarang. Iya bang. Mau ikut encang mau. Enak ini lagu ini. Itu Stambul lagi nguber-nguber perawan. Oh. Judulnya? Bu. Ya udah, ya saya mau. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ini saya denger rame-rame ada musik Gambang Kromong bang di sini bang. Bener bang. Iya. Saya ini dari Dinas Kebudayaan Kota Depok. Disuruh nyari sanggar Gambang Kromong dua saudara di bawah pimpinan Bapak Joan. Oh jadi kedatangan Bapak di sini nyari atau lagi nyari lagu apa tuh? Lagi nyari sanggar Gambang Kromong. Oh sanggar Gambang Kromong dua saudara. Iya, pimpinannya Bapak Joan. Bener. Ini dia rumahnya. Oh bener di sini rumahnya. Ini rumahnya. Waduh berarti kagak salah saya diunjukin tadi di depan sono ya. Bener bang. Iya. Bener. Saya mau ketemu Bapak Joannya ada? Bapak langsung pengen ketemu pimpinannya langsung Bapak Joan. Iya saya pengen ketemu pimpinannya. Bang Joan. Bapak ada tamu, Pak. Ada tamu nih. Hah? Agak sempet. Itu ambekannya masih kuat aja itu Kalau Bapak itu ya. Lama-lama mah ntar gambruk. Iya. Bilang penting itu ada orang dinas nyampe gitu. Penting ada orang dinas dari Depok nyampe bang. Nyari Gambang Kromong dua saudara katanya bang. Orang dinas? Lagi dinas ngapain dia? Masang gigi. Coba abang temuin langsung dah. Ampek ah. Mana udah tua mana ampek. Mana beng? Ya, itu beda pak. Ini. Ah, bisa ketemu Bapak Joan? Oh saya sendiri pak. Oh ini Bapak Joan? Betul. Mukanya yang mana ya? Mukanya? Iya. Nih. Bapak darah pendek rupanya. Darah tinggi. Lah muka saya ini pak. Oh. Pak, duduk pak, duduk pak. Ah, duduk di mana ya? Emang belum beli bangku saya. Aduh. Jadi begini pak. Maksud kedatangan saya kemari, Iya. saya ini perwakilan dari Dinas Kebudayaan Kota Depok. Oh. Ngerti? Maksud dan tujuannya? Saya disuruh nyari Sanggar Gambang Kromong Dua Saudara. Ini. Kagak salah? Ini perabotannya ini. Oh. Ini. Ih, Bapak serem banget. Gigi Bapak udah tinggal dua, Pak, pojokan doang. Ya maklum udah tua, Pak. Iya. Jadi begini, Pak. Iya. Saya disuruh nyari Sanggar Gambang Kromong Dua Saudara yang ada di Cimanggis. Bener di sini kagak salah? Kagak salah. Jadi begini, Pak. Karena begini mulu dari tadi ya. Begini mulu dari tadi ya. Lah kalau saya bilang begitu Bapak agak percaya ntar. Iya, terus. Saya diminta buat ngundang Sanggar Gambang Kromong Bapak tampil di Kota Depok untuk menghibur duta besar yang ingin hadir di Kota Depok. Di Kota Depok saya harus hadir. Harus menghibur seni budaya yang Bapak punya di sini. Ya sebenarnya sih begini, Pak. Di wilayah Kota Depok setahu saya juga mungkin banyak. Iya. Gitu. Nah, kalau Bapak mengundang Sanggar Dua Saudara, saya terima. Ambil, Bang. Hah? Ambil. Ambil ya? Ambil. Iya. Justru itu saya dipinta ini buat ngundang Sanggar Dua Saudara, bukan sanggar-sanggar yang lain. Jadi khusus buat pribadi sanggar saya? Sanggar Dua Saudara buat hadir menghibur. Kawan-kawan. Kebenaran kebetulan. Ada juga panggilan, lo bisa bayar kontrakan, tenang aja. Manggung. Iya. Itu di daerah Kota Depok. Acara apa, Pak? Peresmian apa, Pak? Itu bukan peresmian. Gelar budaya Kota Depok. Oh. Itu yang bakal hadir duta-duta besar nanti di sono. Wah, ada orang dari luar dong. Ada orang dari luar negeri. Karena tanpa kita sadarin, biar Bapak tahu nih, buat yang muda-muda juga biar tahu kudu cinta sama seni budaya. Ini, Pak, anak saya. Bapak kok ngomong hujan, Pak? Hah? Bapak ngomong hujan, Pak? Hujan? Iya. Ini dari sini ya? Iya. Soalnya kemarin ada galangannya, sekarang udah terbuka. Oh. Jadi bedah. Saya kagak bawa mantel, Pak, soalnya. Oh, jadi begitu, Pak? Jadi biar tahu nih yang muda-muda. Betul. Nih, ya, nih. Nih yang muda-muda. Jangan cinta kesenian orang lain. Betul. Cintai seni budaya kita sendiri. Karena senang tidak senang, suka tidak suka, setuju tidak setuju, seni budaya adalah urat nadi bangsa Indonesia. Iya. Nah sekarang begini, Bang. Bagaimana? Saya pengen bukti dulu nih. Bukti? Buat laporan ke kantor, ya. Nanti Bapak siapin siup sanggarnya, iya. Saya pinta foto-foto nama-nama anggotanya, saya pinta, saya bawa ke kantor, besok saya hubungin lewat telepon. Bisa kan? Bisa. Sekarang saya pengen denger dulu nih lagu-lagu Gambang Kromong. Oh, kalau lagu-lagu Gambang Kromong banyak, Pak. Ada MC-nya nggak? Mesti pakai MC, Pak. Lagu-lagunya kalau bisa dihitung lebih dari 200. Oh, lagu Gambang Kromong. Jali-jali aja ada 4. Oh, jali-jali ada 4. Jali-jali Siantar. Jali-jali Siantar. Jali-jali biasa. Jali-jali biasa. Jali-jali Sironda. Jali-jali Sironda. Jali-jali jalan kakek. Kakek. Kalau ngomong tuh buru-buru aja sih. Yang jalan mulu begitu. Oh iya, jalan kaki, jalan iya. Kakek. Tapi biar dikemasnya biar rapi, biar jadi tontonan, biar jadi tuntunan. Iya. Dikemasnya kudu rapi. Betul. Kudu ada MC-nya. Wah, komplit, Pak. Kudu MC-nya kudu yang muda-muda, jangan tua kayak begini nih, kaget tapi laku ntar. Emang biasanya kalau yang tua kalah sama yang muda. Oh gitu ya, Pak. MC dangdut aja saya kalah. Kalah ya, udah nggak pakai ya, Pak ya. Iya. Ada, Pak, ada. Ada. Bapak mau lagu yang asli, klasik apa yang modern? Sekarang yang lagi sedang zamannya lagu-lagu yang klasik. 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 Ada. Neng. Siapa? Ayo. Suling. Suling. Siapa sih? Penyanyi Gambang Kromong yang dari Sukmajaya. Oh, Sukmajaya. Siapa? Sulis, Sulis namanya. Sulis. Nih. Ada. Yang perempuan ada, yang laki ada. Panggil dua-duanya kalau perlu. Yudi. Nih. Ya, alhamdulillah Bapak bisa datang, Pak. Ya. Kebenaran. Saya mah mau Bapak kalau diajak begitu mah. Saya nggak nerima bayaran, Pak. Oh, jangan. Nggak nerima bayaran. Bapak benar-benar melestarikan budaya. Kalau memang buat Kota Depok, saya mah nggak nerima bayaran. Oh, jadi Bapak maunya pakai apa? Nanggapin amplop. Amplop doang? Ada isinya. Neng, Sulis. Cek ya. Nih ada orang dinas. Pengen tahu lagu-lagu Gambang Kromong asli. Oh, lagu klasik. Iya, lagu klasik. Panjak tenang, pokoknya besok kita main. Ya. Kalau mau streaming ikutmu lagi. Bang Joan, kalau gitu saya nunggu di depan ya. Saya tunggu di warung depan. Abang siapin siup sanggarnya, foto-foto panjak, biografi sanggar mesti dibawa. Rapi, Saya rapi. tunggu, serahin ke saya biar saya ajuin besok ke pimpinan. Boleh, boleh, boleh. Ya, saya tunggu di depan ya Bang ya. Silakan. Perhatikan, silakan. Bahasa gue tinggi amat, perhatikan. Oke. Ayo. Neng, lagu Neng, lagu Bang Bil. Bang Bang Ari. Bilbul. Bang Ari, Bang Timbul. Alhamdulillah dapat rezeki. Iya. Itu dia ngapa itu? Hah? Aja-ajutan kayak cacing. Ada orang dinas kebudayaan dari kota Depok. Iya. Pengen denger lagu-lagu Gambang asli. Udah lagu Gambang asli ya. Tarik Bang Bil. Yang jangan burung manjangan, burung manjangan. Jangan ada burung manjangan. Ambil kisah di Ladasari. Asik. Hujanlah jangan, panaslah jangan, hujan jangan, panas jangan, saya yang suka lagi mencari. Cari apa Bang? Ya pelat mesin kapal udara terbang. Kalau bangun mendusin posulis, ya, Bang Bil. Saya dengar suara gambang. Ada di mana itu? Ini. Oh, di sini. Iya. Kenapa di kali angin Bercerai muda memang posulit saya bilang. Iya, Bang Bul. Apa? Langsing. Bangsing ditiup berpatah-patah. Tiup suling berbunyi bangsing. Bangsing ditiup berpatah-patah. Tidurlah miring, tidur miring, rasa di samping. Apaan tuh? Terbayang-bayang posuling ya di bulu mata. Aduh, sedek bener ya. Tidurlah miring, rasa di samping. Kalau terbayang-bayang posuling di bulu mata. Terbayang-bayang di bulu mata. Iya. Apa Bang Joan? Sekarang Iya. lu kan udah nyanyi. Iya. Orang dinas sudah tahu. Nah, lu mau kalau lu mau masuk nggak apa-apa. Ini lu latihan aja ya. Iya. Gua mau nemuin orang dinas yang tadi ya. Iya. Ya udah. Masuk. Makasih ya. Iya. Abang yang makasih bapak. Iya. Lu kalau mau latihan terus ya. Iya. Gua mau ke sono dulu ya. Donjreng, donjreng, donjreng. Dunjreng, dunjreng, dunjreng. Donjreng. Tepuk tangannya dong. Tepuk tangan yang meriah. Waduh. Bang Bil. Pecah kan, gue bilang pecah. Pecah seperti gelas yang jatuh di tanah. Perang aja. Perang. Rame, pecah. Ini namanya sandiwara atau lenong. Lenong. Iya. Pokoknya tadi apa judulnya? Judulnya Melestarikan Budaya Betawi. Benar. Makan ketupat di hari raya. Cakep. Makannya berempat sambil berebutan. Bener. Nih kita doain yang pada cinta budaya biar pada cepet naik jabatan. Amin. Tuh. Amin ya. Nih kita doain nih buat para seniman sekarang aja nih dia jadi musik. Iya. Siapa tahu insya Allah bulan depan. Iya. Apa? Waduh jadi ganti dah. Jadi hilang dari gua. Ini. Iya. Ngapa? Lu ngapa? Ini aja gua mah. Ini nih fans-fans kita masih ada. Masih tuh alhamdulillah yang nonton masih ada sekitar 20 orangan. Coba kamu sebutkan. Dari Aji si anak Betawi, Aji Sab RMC Hadir. Waduh, mantap. Dan juga ada nih. Mana? Iput Ririn. Waduh. Halo. Tadi perasaan gua ada Pok Mila. Pok Mila mana? Dia mau nyanyi dia? Bukan apa nyanyi, dia minta lagu. Tadi dari Bang Purnomo. Iya, tadi ada juga tuh lagu sebelum itu lagunya ada lagi. Lagunya Nangkalande ya? Nangkalande. Nangkalande. Benar. Ini dari alumni 184 tuh. Om Purnomo. Om Purnomo. Waduh, iya mantap. Angkatan 9697. Dan 9798. 98. 99 2000. 2000. Terusin aja terus. Terus ya. Iya katanya lagunya mintanya Mawar Putih. Mawar Putih. Gak apa-apa kita puterin. Boleh. Ya. Bang Jati mungkin Mawar Putih buat Purnomo. Bang Ayo Jati. Buat Sulin sini Neng. Masih ada Bang Purnomonya? Ada nungguin di depan. Ada ya masih ya. Ini buat tadi yang katanya Nangkalande, siapa tadi yang minta Nangkalande buat abang kita nih. Dari abang siapa sih namanya? Nih Bang Dani Jipong. Dani Jipong. Iya. Nah, ini biarkan lagu Mawar Putih dulu. Pokoknya buat rekan-rekan kita yang ada di rumah, saya ucapin makasih banyak yang masih stay di channel kita di Panjak Channel. Jangan lupa like, subscribe, dan di komen. Oke? Rasanya? Ya. Rasanya. Mpok rasanya apa, Pok? Lah, jangan tanya, gue mabul. Balik lagi ke Bang Bilbul. Makasih buat Sulistiana. Betul. Yang memakai baju putih-putih. Lagunya Mawar Putih. Mawar Putih. Putih-putih bersih. Iya. Perut lu putih katanya perut lu. Perut buncit. Ini tukang tehanku mana ini? Udah pada lemes kali ya. Lemes. Bang Yudi kita ucapin makasih iya. Buat rekan-rekan alumni 184. Lu alumni bukan? Gua sekolah gua bukan di 184. Oh, di swasta berarti dirimu. Di Cijantung. Oh, Cijantung. Iya. Iya. Lu alumni 184 juga ya? Iya dong. Aduh. Ini apa ini? Ya. Tadi ada atensi. Bang Jipong minta lagu Nangkelande. Nangkelande. Ya, nah, terus juga ini cewek saya minta lagu. Apa? Saya minta lagu. Bentar saya bacain. Abang, saya minta putus. Ya. Tukang insinyur agak semenggah. Bang J, tadi katanya 100.000, ini ngapa cuman gocap? Tadi cepet katanya kan. Gue lihat dari jauh. Bang apa namanya? Jipong, Bang Jipong. Hah? Iya. Bang apa namanya? Junet, Bang Yudi. Katanya rekan-rekan dari SMP 184 mau ngadain touring nanti juga. Bener, tanggal 1 November. Iya, betul. Lu nggak ngikut? Siapa? Lu sebagai alumni 184. Berhubung tanggal itu aku juga bareng. Bareng ya? Iya. Bareng ya. Pokoknya kita doain biar touringnya lancar pokoknya. Amin, amin. Tadi siapa yang minta lagu Nangkalande? Namanya Bang Dipong. Bang Dipong. Bang Jipong. Jipong. Bang Jipong ntar kemari ya. Iya. Boleh dirogoh lagi nanti. Buat rekan-rekan semangat masih ya. Semangat saudaraku. Semangat ya. Ya lemes amat. Tadi belum nyampe emang? Belum nyampe? Sokop belum nyampe sokop. Aduh. Coba itu minumannya. Dan juga yang masih stay di channel Panjak Channel. Ya, siapa lagi? Ada official Toing Azza. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Ya, siapa dari lagi? Bang Aji request dong lagunya Kue Mangkok katanya. Kue Mangkok? Iya. Waduh mantap. Dari Aji lagi tukang gendangnya Duda itu ya. Duda. Tahu aja tukang gendang Duda. Pokoknya kita ucapin makasih ya. Yang udah like juga ya. Dan juga pada komen yang masih setia di channel kita. Durahman siapa Durahman itu? Durahman Iwang. Iya. Ini orang Pondok Depok Timur, orang Depok. Dia lagi ngopi juga tuh. Lagi ngopi. Iya. Bang MC ngopi ya di sini alhamdulillah. Nih punya ono ya? Oh, ono hilang. Ngospi. Hah? Ngopinya tutup. Hah? Gara-gara dia putus sama cewek. Ya Allah. Coba lagunya Nangkalande. Nangkalande. Bang Junet. Sudah, nadanya coba dicek, nadanya di mana? Coba nadanya di W, belakang di C. Pokoknya kira-kira pertemuan kita kapan lagi Bang Yudi di channel Panjak? Kapan lagi Bang Mul? Hah? Pertemuan kita? Insya Allah setiap Selasa kalau nggak Rabu. Oh Rabu. Boleh. Iya. Kita pantengin terus di channel YouTube Panjak Channel. Panjak Channel. Perawan aja, gandeng sana sebentar gandeng sini, tapi sayangnya kagak ada yang jadi. Nangkelande ade encot-encot jande, jande galak ketiban nangkelande. Yang mana jande, yang mana ikan pede, gue perhatiin dua-duanya same. Gue kate juga ape, jadi perempuan jangan suka menghina. Bener. Biar lelaki, biar kagak ada mukanya ya. Kantongnya tebel sekali kebut dapet uang. Jande nggak laku ketiban nangkelande. Yang mana jande, yang mana ikan pede. Gue perhatiin dua-duanya same. Nah ini nih, ini. Gue katain juga ape. Jadi perempuan jangan suka menghina. Biar lelaki biar kagak ada mukanya. Kantongnya tebel kali kebut dapet lime. Angkelane ade endok-endok ade. Jande galaku ketiban angkelane. Yang mana jande, yang mana ikan pede. Gua perhatiin dua-duanya same. Nangkelane ade endok-endok jande. Jande galaku ketiban angkelane. Yang mana jande, yang mana ikan pede. Gua perhatiin dua-duanya same. Ya. Udah capek, udah capek. Gue udah capek banget. Gue udah ngap banget Junaidi, Pak Insinyur. Tukang insinyur sambar geledek. Iya emang ini ya tukang gedangnya nih. Mana jande, yang mana ikan pede. Gue perhatiin dua-duanya sama. Lah sambar geledek nih pada. Sialan, kurang lambat itu kecepetan. Iya lambatin lagi, gue ngos-ngosan kalau cepet mah. Jande, jande gak laku ketiba. Ya ilah. Ya, medet banget badan lu. Stop. Ini malam Kemis, bukan konde. Iya bener-bener, udah dah. Ah, lu gak usah pakai megang mic lu, ah lu. Itu yang minta nangkal ade siapa sih? Mana nade tinggi banget. Iya, emang tukang TN sama geledek emang. Gua sampai ngas-ngasan, ngos-ngosan. Gua sih. Ya elah bagus rajin amat sih. Lu tadi orang berantem, lenong gua disilatin. MC lu masih musik begitu. Iya, Bang Yudi. Ini rekan-rekan dari SMP 104 masih ada ya? Masih diminta lagu lagi dong. Katanya tadi, katanya empok kita, Empok Mila kata suruh nyanyi. Oh iya mana Empok Mila? Ada empok kita. Empok Mila coba dimusikin buat Empok Mila masuk kemari. Coba Empok Mila, kemari empokku. Ayun, ayun. Ah tidur ini mah. Tidur ini mah. Tidur ini mah. Tidur ini udah kayak juragan. Baik, selamat malam. Mana mbok saya, mbok Mila mana ini? Terima kasih. Mana Bu Mila? Orang nontot dianya. Malu. Maluku. Malu aku malu. Pada yang berbaris di dinding. Rajin banget, ya, rajin banget. Emang 7 bulan gak main begitu. Iya, semangat sekali. Gua males salah. Semangat 45. Gua habis makan soalnya. Ya, lu doang makan dewek-dewek ya? Iya. Ngesetia kawan dirimu. Apalagi Bang Timbul? Joget aja Bul, sayur asem lagu sayur asem. Sayur asem? Iya. Berarti berduet dong? Berduet. Berduet sayur asem mah. Sendiri. Emang sendiri? Sendiri, lu kenal iya, lagu. Sendiri, lu gak tahu lagu berarti sayur asem lagu sendiri ya? Sendiri ya? Makanya belajar lagu. Mas sayur asem lagunya gimana? Lagunya? Iya. Lagunya? Tangkap pene, sayurannya. Bumbunya? Gak tahu ya? Bumbunya dia nggak tahu. Bumbu sayur resam, bumbu sayur asem, bumbu 12. Kirain gue Junet ya. Dengerin aku ngomong, buset ya. Kagak. Kirain gue Junet, dia menimba ilmu selama 4 tahun. Ya. Bukan pinter. Apa? Makin hancur ya. Jadi memang nanti gue mau ini apa bekerja sama sama YouTuber dari Panyak Channel gitu. Jadi nanti selesai kuliah, gue pengen bikin komedi. Ngelawak aja. Apa nyambungnya lu? Ini dirinya begitu ya. Kuliah di seni nyambungnya bikin komedi. Tapi Udah dia nggak kayak apa-apa. itu, udah kayak Bang Napi. Multi talent dia. Ayo Ika sini. Ika. Lagunya Rangka Pene. Sayur asem. Iya Rangka Pene. Lu nggak tahu ya? Ya lu nggak tahu lu. Tanya nih. Ya kan kalau orang dulu ngomong rangka pene ya, rangka pene. Rangka sayur pene asem. apa sih rangka pene? Rangka pene tuh rangka pene sayurannya, rangkap tuh komplit. Komplit ya. Nggak tahu ya? Nggak tahu. Lu nggak sekolah sih. Iya. Boyka nyanyi. Lagunya sayur asam. Udah bang sini aja jangan kemana-mana temenin saya. Iya. Siapa? Saya. Iya abang udah ketiga. Iya masih saya bingkis buat semua yang ada di sini masih terutama setia. Buat rekan-rekan dari 184. Rekan-rekan dari 184. Iya. Bos Purnomo masih ada? Ada, Mpok Mila panggil Mpok Mila. Mpok Mila sini nyanyi bareng sama saya boleh. Mpok Mila. Iya kali kalau sendiri malu, berdua boleh sama saya sini. Rangkepannya ya? Bang Timbul, Mpok Mila, makan sepiring jadi sebaku waktu mapan jangan lewat juga sampai sayur asam dilupakan orang gedean. Timpalannya, rangkepannya, jagung muda kacang tani, sayur asam melinjo, masakan khas tanggung bulan, juga gampang timpalannya, ikan tembang bakar aja, sayur asam melinjo, hidup tentram panjang jodoh. Makanya jangan dilupa, berdua lewat ditembak kagak dilokong, sayur asam bikin orang makan gembung. Pomila masih belum mau maju Pomila. Makan sepiring jadi sebaku waktu mapas jangan lewat juga nyabat mau hajar sayur asam dilupakan ciri khas orang gedean. Pomila gimana Pomila? Sini nyanyi bareng sama saya. Lagunya apa lagi Pomila? Lagunya apa lagi? Tarik Bos Purnomo. Lagunya dingin, langsung saya puterin buat Pomila. Ditunggu ya Pomila ya. Sini saya. Siapa suruh nyanyi? Sulis, waduh. Sulis Tiana. Pak Sulis. Waduh, fans berdua. Lagunya dingin. Lagu dingin. Itu Pok Ika coba kau bacakan yang masih hadir di channel kita. Ada Pok Dea Januar Bang baru gabung. Waduh. Dea. Ada siapa lagi? Ada Durahman Iwang, Kak hujan gerimis. Wah, tadi udah diputerin ya Bang? Diputerin. Ya? Awal-awal mungkin dia baru bergabung jadi belum dengar. Silakan Pak Sulis. Pomila. Yo, yang punya BMW juga. Yuk. Yang punya lagu dingin, Pomila mana sih, sini dong, ayo dong Pomila. Udah mau maju Po, ada di depan. Ayo Pomila. Yang punya RHZ Production, Miss Jena. Mas Purnomo. Seperti makan nasi yang dingin. Nyanyi Pomila. Maju ke depan, maju ke depan. Ayo sini. Malam ini bertambah. Kita ngapa Pomila? Jangan janji kalau nggak sanggup datang kemari. Kopi tubruk tinggal ampasnya. Pomila. Mate ngantuk meremnya susah. Pomila yang punya BMW. Asik, asik. Pomila terima kasih. Dulu kau janji mau pergi ke penghulu. Di bulan Noe diri bebas kau ingin. Bos Purnomo. Bos juga. Purnomo, Pomila. Makasih. Pomila punya lagu Bang lagi. Abdul makasih banyak biar berkah Mumpung ya. belum turun. Ada lagi? Apalagi Pomila lagunya? Ada lagi lagunya? Bos Purnomo apalagi lagunya? Coba Bul, Bos Purnomo apa Bul lagunya Bul? Apa? Apa kata Pomila? Apa dong Pomila? Apa Pomila? Dangdut nggak apa-apa boleh. Apalagi Pomila lagunya? Hah? Bang Kodir. Buat Bang Kembang Jatuh. Kembang Jatuh. Kondangan Bang Bul. Lanjut Bang Bul. Sama Bang Bil. Jangan Bang Bil mulu, yang lu tinggi sini. Sama yang tinggi, yang tinggi sama yang tinggi. Bang Bil udah banyak tuh, dia mah udah ngarit banyak nih. Lo kan diomelin jadinya Ya Bang Bul. elah. Om hilang mari lagi. Itu belum disawer ini. Lah tenang aja, lu ntar diaur-aur. Mak, sini apa mak? Jangan nyengir aja. Ya elah malah. Mak besok dagang nggak? Ntar ngantuk lagi besok pagi. Enggak ya? Apa libur? Bang Kodir, mana Bang Kodir? Sini Bang Kodir, ini Bang Kodir, dia seniman tempo dulu dia. Dia apa aja bisa dia. Apa sih lu? Kagak. Bang Kodir, panggil Bang Kodir. Ya elah pakai mikirin makanmu. Anak gua minta makan. Ayah. Emang kudu begitu kalau ini mah ya. Ini panggil nih buat rekan-rekan dari SMP 184. Benar. Oh tadi itu Bang Purnomo ini alumni 184 juga. Alhamdulillah dia angkatan tahun 60-an. Berarti orang sini dong. Orang mana sih 184 Bu? Di 8 Kalisari. Oh situ Brimob. Brimob. Nggak kenal lokasi dia. Itu yang pinggir BW, deket BW. Oh Budi Warman. Iya deket situ. Oh situ Kalisari ya. Iya. Mbok Mila ini masih saudara saya juga sama Bang Yudi. Oh saudara lu? Sepupu. Sepupu. Gitu, oke baik. Ada Bang Kodir juga senior kita. Bang Kodir itu Selodi, Melodi. Iya. Mana sih dia? Tadi ada. Emang iya apa? Po Yuni ngikut ora? Apanya? Bininya ngikut nggak? Biasanya ngintil baik. Biasanya ada Bang Kodir, ada Po Yuni. Udah biasanya. pasti. Set ikan asin baunya enak banget ini. Bang. Bang Kodir mana Bang Kodir? Ayo Pamila. Oh dari mana? Kenapa? Abang boleh bertanya. Boleh. Sudikah kiranya ada apa? Seiring jalan bersama. Kok kembangnya jatuh? Pungut bang. Biar abang pungutin. Empok tampangnya bodoh. Kosong. Abang yang anterin. Kembang jatuh di tanah. Bang Kodir mana Bang Kodir? Sayangnya kena belum. Abang anter ke rumah. Babe bawain bolong. Nugi ngantuk banget, Nugi ngantuk banget. Nugi ngantuk, Nugi. Kamila. Tarik Bang Bul. Kok dari mana? Habis kondangan Bang. Apa abang boleh bertanya? Boleh. Sudikah kiranya seiring jalan bersama? Kok kembang Abah yang anterin. Jatuh di tanah, sayang ente belum, abang antar ke rumah, babe yang jadi gondol. Terus. Lagi. Kok dari mana? Pedangan. Apa abang boleh bertanya? Boleh. Sudi kiranya Sini Mbak Mila. jalan bersama. Agak kemari. Kok kembangnya jatuh? Ambilin Bang Timbul. Biar abang pungutin. Wah bejo. Tampangnya bodoh. Masa? Abang yang anterin. Kembang jatuh di tanah. Orang kemari kayaknya. Ke sono. Malu. Lalu suruh sono. Kameranya hilang. Babe yang jadi gendong. Sini Pak. Pak Sulis. Iya. Menerkan saya. Oke. Iya, harus berdua. Iya, makasih Pak Sulis. Iya Bang Bul. Pelannya, turunnya pelan-pelan. Ye, Yo yo yo. Tadi nyawer kemana ye? Dia lagi di sana, yo yo. Yo yo. Bang Bejo no akrab banget ya gila, dia nonton sampai selesai dia. Kelihatan bajunya dong hijau. Orang nggak kelihatan. Bang Yudi. Ya. Ini gini apa ya? Apa? Nggak tahu dah. Lalu. Kita ucapin makasih banyak buat rekan-rekan semuanya. Ya, rekan-rekan semua. Yang ada di sini, yang ada di rumah makasih banyak. Ini kita udah pukul 23.00. Benar. Karena kita dapat izinnya sampai jam segini. Betul. Di mana ada perpisahan, ada perjumpaan, Di situ ada perpisahan. ada perpisahan. Kita ucapin terima kasih. Makasih juga buat para sponsor, ada Pakan Lakbat BNW, dan juga makasih buat Bir Peletok Bang Ihu. Dan juga makasih buat yang punya tempat, buat Bapak RTID. Lighting kita siapa? Ada Bang Wawan makasih, dan juga ada soundman kita ada Bang Eman Xiao. Eman Sound, kita ucapin makasih banyak semuanya. Benar. Nanti kita ketemu lagi di pekan depan kali ya. Pekan depan. Pekan depan ketemu lagi bersama Panjak Channel. Benar. Kami dari Gambang Kromong Cahaya Subur mengucapkan terima kasih banyak. Benar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi ke Bang Mul. Oke, terima kasih buat Bang Timbul, Bang Yudi. Buat kawan-kawan semua yang udah nonton, terima kasih banget. Terus juga buat para sponsor, buat yang punya tempat, buat Bapak RTID, juga sponsor kita tidak luput dari Pakan Burung BMW, terus ada Bir Peletok Cang Ihu, ada Jari Sablon, ada Nanda Wedding, dan terima kasih juga buat para pendukung yaitu kameramen kita dari Rumah Nusa Production dan lighting dan sound system dari Bang Eman Sound System. Saya mengucapkan banyak terima kasih. Bagi yang baru menonton silakan tekan tombol subscribe, jangan lupa like, komen dan share-nya. Dan yang udah subscribe jangan lupa nonton, pantengin terus Panjak Channel. Mudah-mudahan kalian terhibur dan masih banyak konten-konten lainnya yang bakal saya kasih buat kalian, pembelajaran, tutorial, apapun isinya, musik, segala macam, vlog, buat kalian saya sajikan. Cukup sampai di sini live streaming kita. Saya ucapkan beribu-ribu terima kasih buat para pendukung dan para penonton di rumah. Oke, gitu aja. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.